Báiyain ókkol, onorá honóddin yián báfi sailá né, Bormár mazé ze hodún thiañ asé, thiañ íin horé sába de? Yián kintu nuwa súal noó, yián bicí furan súal, ziyánoré becbák maincé nazané. Azi añára é hótagán bídiyo ibár mazé sai, akír Bormá thiañ hoóde íin horé sába de, keéngoríyoré sába de. Báiyain, ze hodún Bormá thiañ asé íin sába de Naypyidaw mazé, zeén néki Bormár zekkán kebíthel asé Naypyidaw, yíanor mazé uggúa beéng asé, Central Bank of Myanmar. É beéng íbar mazé thiañ sába de yá. Mogor yiánttu 30 bosór age Bormár ze hodún thiañ accíl íin Racíyar de Jarmanittú sábaiyóre aintóu, 1990 zobanar mazé eriya. Tói akír ze súlor mazé milithéri hókumot aigiyói Bormár mazé 2021ot, yíalotí Bormá thiañ ziín asé íin ódde Bormár mazé sába de yá. Bormár mazé uggúa kanun asé, zennúare monitari polosi boliyóre hoó. Ze súlor mazé Bormár hókumotóttu thiañ neela foré, thiañ toiyar gorá foré, é monitari polosir ze hodún manúic asé, ítara inbestigécon goríyoré saá, thiañ hodún neela foribóu de yían. Tói tarfor monitari polosi A thim ibáye beéngoré farmícon de de yá, hodún thiañ neela foribóu de yían. Báiyain, thiañ hoóde íin bicí limítor sába foré. Thiañ zodi anlimíthed sábadde óile, thiañ bec neeli zargói de óile, thiañr kimotó homi zagói. Zeén néki 2021or mazé ze súlor mazé milithériye Bormár ze uggúa kanun asé íbaré hásil goijjé, yárfore dahá giyé dé Bormá thiañ zetóto cóñço ói zargói. Yíaiyó bicí thiañ neelailé thiañ zetóto cóñço ói zagói. Yáni thiañ musarar mazé cóñço óde noó, thiañr kimot homi zagói de yá. Ná honó Bormáttu oinno ekkán decór farmícon lage, ná honó izazot. Nizor decór mazé thiañ pirinthíng goríbolla bóliyoré, thiañ neelaibólla bóliyoré. Duniyair ekkán rul asé dé, ze decór é thiañ é dec yíanor mazé sábai fare, toiyar gorí fare. Mogor toó Bormáttu ekkán ruloré mana foré de, kiín hoilé fura duniyair mazé ekkán sistem asé. Thiañré hodún neela foribóu de, hodún toiyar gorá foribóu de, éilla ekkán sistem asé. Yíanoré fólo goríyoré thiañ neela foré. Noóile nizor decór zekkán thiañr dam asé yían nizor dece nize baze dam fálai de fánok. Mogor Bormáye yar age Racíyar de Jarmanittú sábaito de kiyólla bóliyoré, Bormár mazé hái sikiuriti ola thiañ bana de ze uggúa pirinthíng mecín accíl, thiañ sába de, íba nuaccíl. Bormár mazé thiañ sába de ze uggúa rong accíl, íbayé toó hái kualiti nuaccíl. Etólla bóliyoré Bormáye Jarmanittú adde Racíyattú thiañ sábai aintóu de. Tói thiañ sába de ze uggúa mecín accíl, íbaré sóole de éilla toó torikaiyó Bormáttu nuaccíl. Etólla bóliyoré añára yiáno hoói fari dé, Bormár mazé zekkán thiañ asé, Bormár mazé ze hodún thiañ yús goré, é thiañ íinoré nam raikké dé J. Acá gorí onoráttu bídiyo ibáyó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.